Hapon mga kapaksyet. So karon lang ta nakaabot gikan sa pagpamalit og pisa. Muni karon amo ni ang atong kuan na giingon ako sa inyo nga ni sa nabara nga gahe og clutch pedal. Kay tungod di ay hilis na ang clutch lining og ang clutch pressure worn out pa. So mao ni among napalit karon kaganiha. Clutch pressure, clutch lining, release bearing, og drive belt og steering belt. Dayon brake pad og brake shoe. Iapil na lang para isara ang trabaho kay mo biyahe ni siya og Iloilo. So pakiton ta mo sa kuan clutch pressure o clutch disc. So mauni ang daan saba na, and ang clutch lining release na po. Ang clutch pressure medyo gahe na po daw, masunod ang cambio, masunod siya pero taas na kayo area gumikan sa hilis ng lining manang taas og area gahe na po pasulod ang cambio. So walain clutch pressure yun. So mo ginay kuan sa Nissan Navara kung di na madala og remedyo sa iyang clutch. So taas naman ang iyang area plus gahe mo tong gilisa na lang decision na yung cook down yung natin mahimo anang nga na. So maura to, abangan lang ni ugma. Thank you.